je vais laisser la parole à un autre Vauclusien qui nous suit depuis 6 mois. C'est un écrivain voyageur, engagé pour son pays et qui a écrit une magnifique ode à la France qui nous a déclamé le 8 mai à Avignon et qui va vous déclamer aujourd'hui. Alors je vous laisse faire un tonnerre d'applaudissements pour Jérôme Bergamy. Bonjour à tous. Salut à toi, peuple de France. C'est un véritable honneur d'être parmi vous aujourd'hui. Nous sommes des lutteurs, nous sommes des combattants, nous sommes des résistants dressés face à tous les fossoyeurs de notre pays. Nous n'acceptons plus le démembrement orchestré par la caste politique qui se relaie au pouvoir depuis plus de 40 ans. Nous sommes réunis là, soudés par l'amour que nous portons à notre pays. Ce feu qui nous anime, je suis venu le proclamer devant vous par cette ode à la France. Je vous le dis, le temps des intimidations est révolu. Le temps des peurs est clos. Un âge fécond se lève, une aube neuve, où le souffle de vie est affranchi. Nous voilà, l'esprit clair, lucide comme nous ne l'avons jamais été. Notre conscience est aiguisée et nos yeux sont désormais grands ouverts. Nous voyons notre pays tel qu'il est, tel qu'il souffre. Nous portons sur nos épaules les siècles et les siècles de son histoire. Nous portons comme un fardeau d'amour ses heures sanglantes et ses gloires. Nous entendons le cri qui aujourd'hui est le sien. C'est le cri de colère d'une terre, d'un pays qui ne veut pas mourir. Et ce cri est aussi celui des hommes et des femmes germés de cette terre et qui ne veulent pas mourir. France, nous arrachons le bâillon dont ils t'ont humilié. Nous lavons les crachats dont ils t'ont couverte. Nous nettoyons les plaies qu'ils ont creusées patiemment comme de longs sillons dans notre propre chair. France, ce sont comme nos membres qui tombent les uns après les autres quand ils amputent des libertés. Ils ont voulu te réduire en servitude. Ils ont pensé te faire disparaître. Ils ont dit, elle est vieille, elle est malade, elle est finie. Elle n'est bonne qu'à jeter à l'oubli cette vieille France avec sa vieille culture, sa vieille langue, sa vieille religion. À l'oubli, elle et son vieux peuple, qu'ils nous ont fait mal. Ils ont voulu nous asservir. Or, je vous le dis, ces temps d'intimidation sont révolus. Ces temps de peur sont clos. Voilà que nous les ramassons, toutes meurtries, la terre et le peuple, toutes salies, le pays et le peuple. Et nous pansons les blessures, et nous lavons les injures, et nous serrons les poings, nous nous dressons. Nous voilà bien forts face à eux, le front haut, le regard déterminé, la parole offensive, arc-bouté, agrippé à tous les chemins, à tous les villages, à toutes les églises, à toutes les veines de notre pays. Si nous ne le faisons pas, que restera-t-il de nous? Si nous les laissons encore nous humilier, que restera-t-il de nous? Si nous les laissons encore nous vendre, que restera-t-il de nous? Si nous les laissons encore nous renier, que restera-t-il de nous?
traversé bien des contrées. J'ai serré dans mes bras des milliers d'hommes. J'ai salué les religions du monde. J'ai marché longuement. En tout homme, j'ai reconnu ces trois vertus. La charité, la foi, l'espérance. En tout peuple, j'ai contemplé deux étendards, la résistance et la fierté. Dans chaque pays, j'ai entendu s'élever une seule et même volonté, l'indépendance. Nous ne sommes pas différents des autres peuples de la terre. Charitables, à notre mesure et selon les épreuves traversées par chacun. Croyants en l'homme, en la nature ou en Dieu, nous sommes habités. L'espérance, celle qui nous anime, est immense. Résistants d'esprit et de corps, nous l'avons prouvé tout au long de notre histoire. Et fiers de transmettre à ceux qui nous suivront la mémoire dont nous avons hérité. Bravo. L'indépendance nous a été volée, nous allons simplement reprendre notre dû. Voleurs, usurpateurs, imposteurs, ils seront repoussés pour n'avoir pas préservé le bien collectif, pour n'avoir pas soigné le corps collectif, pour n'avoir pas chéri notre pays. Ils seront déshonorés pour avoir méprisé, menti, trahi. Bravo. La colère du peuple les paiera. France, nous sommes tes fils et tes filles, et nous sommes là, debout, libérés de toute entrave, assurés de notre bon droit, le cœur ardent, conquérant, fraternel de notre destin. Je vous le dis, ces temps de soumission sont achevés. Un âge fécond se lève, une aube neuve où le souffle de vie est affranchi. Voici le peuple français, voici la France.